Yes, guys, nileka sono ne nileka sono nisukila wani ni aka minga nanda va Rhulani nga nkomi ni fika ka minga ni kuma ku veri ka sono kuna gigi la nga ta ku ri na vugepo wa marimba ku ta ku ri na ntlambi to tala lawa ku ta ku no mani wan'we kambe na vo xa makhombo va ta va ri kona Papa Rhulani a ni ngi swi tivi mina as manager ku bukwile ka sono va ka sono ni vulavula vo khale but they didn't come back to me. Unfortunately ku na clever loko ni mi byela Papa Rhulani i mislead hi vanghana vo ka va nga ri vona ku na clever yi nga fonela ka sono yi ku hi mehe malume wa Papa Rhulani ni tirhisana Papa Rhulani mali leyiwani yi nga ta charge Papa Rhulani va vulavula swi nga vulavula swona mina na mitholo ku tala ka sono ni lava ku ta teka artist leyi vo yi laha hi famba hi ya ka aka event leyi yi nga hakeleriwa ya ka Steve Kuri only to find ku ri laha ka sono Papa Rhulani sukusela wa vunharhu ve ri a kha demanda timali ni kombela mi sendela mali muni mhaku veti va ta n'wi rhamba i kombela mi sende mali muni mi sende 500 mi sendeni vo lo ala ku n'wi sendela mali so sweswiwani ku za ni ta ni ta report live la ka n'wina I've been guys talking to you ku va mi ni pfuna hi ku loketa Papa Rhulani ni fikini ka swona Papa Rhulani a nga kona lavule xitejini mike a nga kona u hundzile ve rile jilongo Papa Rhulani let's help him a nga ha ri kahle and this is worse now it's worsening now because uye jilongo hina hi fanekele ta performa lawani la ka sono sweswiwani ku na event yikulu tanani kwenu ku nga ka Malamulele ka sono ku ta ku na club to duma hinkwato a ti ri koho so tanani ka sono so lexi mi lavaka la ta mi byela xona i ku loko ni kha ni kombela ku la mpfuno ya n'wina ta ku hi share ti-idea Papa Rhulani leswi a nga fambeni ka swona a swi ha tsakisi u hundza njhani ka event yi famba he's not even communicating with me ku ri ni tumbeteliwa mali leyi a nga charge ka sono a nga tirhisa munhu un'wanyana hi WhatsApp ya yena se va ka sono va fiki va ni komba ti-WhatsApp na ti-voice note loko va demanda timali leswi va nga chargisana xiswona ni kuma ku it is ridiculous and unprofessional just because of me as a manager ni tirha ti-invoice loko va ka sono va buka artist ya mehe ni fanele va sendela invoice then from there we take it to the negotiations hi vulavula va okay, this is what we will meet kuba ikota we kuma artist ngeta perform at the end of the day this is business rano ka sono master ka sono I khale ku dumini and ka sono hi la Papa Rhulani nga tshama fika ku anga ku feel that time a tirha na lekere so lexi mi lava ku la ta mi byela xo sweswiwani I am very disappointed hi artist ya mina I am very disappointed hi matikhomelo ma yena the guy doesn't respect me if famba ya kuma munhu un'wana wa WhatsApp a va byela ku ri ve ri va ni booking ka sono mina hlamala va ni kuma na poster namuntlha page ya Papa Rhulani a ku na poster page ya mina vulavula gig ka sono the only gig that we have ya ti-16 I gig ya le aka Steve Kuri that guy I tell one and then mina vuton'wini bya mina guys mi swi tiva ni machonisi mina and then ni endla swo tala ku ni kuma ka ni va na mali a ndi ti gig ni lava ku pfuna yena ku at the end of the day a va na something mina yi nga hela n'hweti ni hakela rent ni hakela ti-bills hinkwato but then yena ti-gig a ti vi kona masiku hinkwawo so I'm here to make sure ku ri ni n'wi khipa relevancy loko ku ri ku wa faka we khale but doesn't respect me hi mhaka vanghana va stupid lava nga na ti-WhatsApp to ku va famba va byela ti-ownera ku hi hina Philani a nga ha tirhi na yena hi hina hi tirhisanaku na Papa Rhulani swa vava Papa Rhulani a nga ha ri kahle swa vava and for these remaining gigs I will make sure I collect those monies ndisa ka vona because at the end of the day the guy anga tinhlisi vele ku nkoka ko kenshi swona u ri le jilongo imagine ni suka ka minga ni ta ka Malamulele ka madosi ni fane suka la ni ya jilongo ni n'wi landa va n'wi helelile hi maki la ka sono la nga lekere ni endla yini loko swi ri so ha wena Philani leswi va fa nga endli wena Philani this wena Philani that guys let me tell you something leswi ni nga swi twa lawani na ti-voice note va nga twisa la ta ngwenya leyi kha yi vulavula la ku demand na ti-500 ya yini mi tshama mi twa mi hi buka manager fonela ku ya hi kombela sende 500 ve ri sukusela hi Wednesday munhu wa kha demanda ti-500 ku ri ni kombela mi ni sendela 500 hayi mhaku ni ta performa kwalaho ni kombela ni sende 500 lucky enough ni kumi ku stage manager xi brave xa n'wi twa ku hanya njhani tlhela ni kuma ku na vona i host ya event leyiwani va swi tiva ku ri misala ya munhu wa njhani a va n'wi hakelangi mali liya because yena I lava mali ya cash a ta kota ku tlha famba hangalaka lawa the next thing mi ta tlhembi ya mi ni blame ku wena Philani a wu n'wi manage that guy wa n'wi tsandzeka n'wi yisi studio vanghana the very same friends va lavaya va n'wi teka n'wi yisa studio nyamuntlha a yi humesa ngoma yo go no goseriwa yini mhani swi tivi mimi a humesa ngoma yo goseriwa a ni swi tivi mehe a ni karhi ni nga swi tivi sweswo because mina ni tirhisa timing a vuxeni xigazeli loko bukwini na kwalawani aka sono a va n'wi bukangi kumbe ku n'wi tsakela mhaka ya go ku vula ntiyiso I am the one who keep him relevant ku fita ku na loko vanhu va n'wi lava va n'wi buka va n'wi kuma mara nyamuntlha a ni nchumu a na problem even if I can lose those gigs a ni gaini nchumu ka tona but my main priority was to help him my goal was to help him ku va a kota ku fikelela leswi van'wana swi fikelelaka ni n'wi xavela timpahla ta ti-raw ti-tap na tijoki swa le ndzeni swa ti-raw a nga raha na xin'we xo xikomba ti-girlfriend ta jola tona u jona ti-clever loko xi rhandza na xi teka xikipa xa xikipa cheriza yi teka na tijoki tinene
loko se ba bona ba karele pahla mapela ba ngbarisa na pheti hlokweni n'wana wa vanhu mi ta tlhela mi ta blame manager mi ku manager rhandza ngopfu swa live lo umbyelini munhu a endlaku live va ri prepared vo tala mi nge swi koti ku endla live because mbala micheka se mi nge vi mi lava ta phikizana mina ku why ni tshama ni ri live mina ni va ni live because of I am always prepared I am always prepared hi timhaka ta live so lexi na vona ta mi byela xona laha ni nga tshama kona lawani ni tshame na vanhu va vinyi va event va la ka sono eyi ku na hasahasa mara event hi nge disappoint ve ri le ka Josepha ku yizeni This is the information that I just got now. se ve ri mi kuma information yaleyo jolongo le ka Josepha swi komba ku loko mi ni fika laha ka lava va thekisi va nge te famba hi thekisi ka Josepha se swi tlangisa ku yini swilo leswi u ta performa njhani mara se gigi leyi wena lawani ke swi tlangisa ku yini cause if ya performa ka Steve Kuri phela Manager we are fortunate enough we did not give the artist money because bora ni nge mu humesa xikandeni so lani ni vulavule kusuhani no kombela na ta ku vanhu va nyiketa hi live contact the information tanihi na nga rana with this event la ka Nsona we just got the information because now we must do our own investigation loko hi tshame na n'we manager lawani mi hi byela ku artist mi swi tivile kwihi kuma ku artist ka Joseph I'm not sure whether you know of a booking ka Joseph kumbe antivi chumu bona ti-booking letiwani ti-booking ta vanghana va yena n'wana bava sorry ku mi khoma nomu ti-booking letikwato i ti-booking ta vanghana va yena loko va kota ku dya no kuma va ticheri hi mhaka ya vito leriya so artist le ka Joseph tsona ve le ka Joseph one thing that will never compromise our clientele that ngena our clientele xitori ve ri damano le ka Joseph ni nghena ku dye swona sweswi xifaniso lexi xi nga ni koka laha not lexi xo xita xo lexi bra xona na papa Rhulani ka Joseph sweswi as we speak Pakita ka Joseph kula njhani hi le makumu ka South Africa ku huma kona ive ya Mozambique loko fika phekule ngopfu leyi nga kona demand okay it's fine bona mina one thing that I want no to say, problem I want Papa Rhulani to come perform here for the sake of the reputation of the business. Can't compromise that unless because if Papa Rhulani is willing to destroy our reputation hikuva I agree for booking it's fully packed, you can see. I can try to show them like let us know guys we can't have a situation your Papa Rhulani does not come and Rhulani must come. Shama Combo is on his way, confirmed. Gepo Marimba confirmed. ambi as near manager ne ko not malta go say that discuss wa equal ku I give lovely timali but I mean like I have lovely khale over the phone mi nyiketa poster him send the picture mental poster hi navetisa lovely yo tolo I reka live ka next ya chavi CMC lovely timaka ku ta ku digita sona so we never mentioned ka sona because ntonga rina gigi kasi yena ingungumela ngumisa n'wana wa chomela a tivitana ku malume va ta fika va endla gigi leyi va nga kombela ka 500 ka n'wina mentle kahle ku lomu nga wanyanga mali. And the next thing, do you remember last time this is a very big place, but then we cannot allow Papa Rhulani to do as he wish. Business disappointed of Papa Rhulani. And I can't when I'm going to live lay, me semi a 1,000, whom go view live lay. Leka sono, Tana Nistal, Kutakuna Shama Combo, Gap, Fanam Takaro, Kotava Kutele, Casono, Session Balagna, when I Kutele, the Gluk Saxon. So Tanan Casono, I am promoting this event. Kumbeni ni unzisa like unga Kule, tsutsumeni metalawan. Na yena etazama ku ndla tiplanta ku success kwele ka Joseph akumeka tata china lawan. But I'm very much disappointed just because of ekale Carmen Sola mean blame wena plan this wena plan this ngwithi studio uyiswini studio afika ku go a studio famali mi ya china hi go amte van'wana mi nkonyolo leli mi ku ya battery ya go famali mi ya gozela mi nga ni katsi ka swa n'wina. I don't know anything about that song va n'wi tekini fana va ka bungeni the clever va n'wi yisa kola va lava ku aya kona for them ku ba benefita because obvious vona Papa Rhulani va ta kuma ticheri vona Papa Rhulani va ta kuma byala. It's fine so swi leka sono a ni nge yi fambi event leyi faneke a yi cina ya ka Kuri. I have no choice. I'll call Body Steve Kuri. I'll call you my brother muwaka hina mbhoti wa mina
will cancel the gig. I don't have a choice. And the rest of the gigs at Friday Chinomzugu will sit down with the family. For the do Papa Rana family, na Botoya, na Caswell, Otokuloka Mandlat. It's Samahasi, Ebula Lokuseshi Mushiro and Larry because Papa Lan, Una Malumu, Wanyan, Tebeki, go at Santa Wasaka, the Mandatemali, Angamana Joyen. For Namilan Kotakur Loko, need to release Amafilka family, Baswana Pelan, Utin, Atafka, Gimeta, Aguri. Okay, it's fine. Papa Lan at Kubek in Jale. I'm very disappointed. The gig of 3 and Gachinang, Gagash, Urgadel Gagash, Urgadela Mana Gagash, and Tata Sarundana Move, me, Nashkarka Van, go VIP, Akara Lounge. Esuka Kara Lounge, Eta Giginiale. Yala akagija after enter six months ngakona at the queen ya simple kitchen after noka arundela matso family VIP bang buy mpama titibala e Papa Rhulani tsamara okapi na ti pepper spray loko ni mubyela uri evutomi bya yena so vanghana va yena ni kombela ku guys loko ri ku abatlhari kahle a va ta pfuna damani because mina lexi xi lavaka hi Papa Rhulani i ku va ni n'wi pfuna a no lava nchumu and the reason why ni vula leswiwani a no expose ni vula mahanyelo mayena lama na nguma vonaka. Look at these people lava tele njhani va tele vona Papa Rhulani the person ni nga n'wi manageni wa rana xin'wana xo durha lexi a nga ta xi komba ku lexi hi lexi ni nga xi fikelela titleve hinkwato ti teketele swikipa swa ti-row timajita mati pambulelini hinkwaswo it's fine ni nga zama kona and hikwenu mi swi vonini sweswi ni le ka swona tanani hi ta tiphina hi micino ya xigaza but Papa Rhulani leswi a nga swi endla ni suke kaya ni ku na n'wi landza ka ha ri nkarhi loko ni famba ni ya a khona 18 ka minga va ku ye ka madosi ni fika ka madosi va ku le Jilongo lo fika Jilongo statement le Jilongo and Papa Rhulani swa le kaya komba a nga swi tivi a nga ma tivi mahlama matiko me le kaya ivi na timhaka ta ku ni le a Jilongo kasi u lava ku vula Joseph na n'wi a nga swi koti ku personalize swilo the way swi nga xiswona kaya loko n'wi fonela hala ka u ta u ku he Papa Rhulani le kwihi u ta ku tsala nga tlhelo ka hi le kwihi la ivi me va ku hi le ka xitlhelani u ta twa ku hi le ka xitlhantlha ku kwala nga twa kona va ku byela hi kona so guys mina lexi ni nga va ku la ta xi vula I'm very disappointed na vafambisi va ka solo hi lava kwala movheni na vona mbatwini va vulavuli va hlamuseta ku va confirm mhaka ta ku veri laha nga famba na yena va le nanini I'm very disappointed ni zamile ku nga zama kona mara ku se ku ta vaviseka vanhu on my name never leswi nga swi endla rhuketela mana Gagashi na swi taka nga swi a nga sunguli khala ka swi endla and get compromise. Gagashi is my best friend and Gagashi yanga and Papa Rhulani Duma he produced 80% of all gigs that Papa Rhulani got to perform Gagashi so nyamuta loko atwa bya vanghana va yena byo nyikiwa a famba rhuketela Gagashi it's fine I'm very disappointed I'm very much disappointed va ti tsakile nyamutlha ti ta dakwa hi Papa Rhulani tlhe ti kuma na vantwana mara ne na ngoma leyo go a va hi va gogosela it's fine maka ni katsi ka swa wona ni mi rhandza hikwenu ni mi hlonipha hikwenu and this live lava ku yi fikelela ka vanhu hinkwavo va ka Gaza va ta kota ku va swi tiva ku himpela Philani ndima yena i tlangile for the gigs leti hi nga ta ciniwa mundzuku sukusela le anefale tigig leti hinkwato ti fa ku ciniwa mundzuku I'll make sure ku ri because of I was there on the agreement and lava ku la ta fika ni jeopardize migingiriko ya vanhu leyi va nga prepare timali to tala la ku ta va kona ni make sure ku ri ni foster ku swilo swi fika ka leswi ni nga va tshembisa swona because sometimes loko ni vulavula na vona as manager ni promise leswinene loko no tlhe mi ni tlhetlhela ndzhaku mi ndzi ku yima munhu un'wana va ta vutisa where is Philani and vanhu vo tala va buka Papa Rhulani hikuva kha va vona relevance ya mina ne ka Facebook hi ku vona popularity ya mina ka Facebook it's not about Papa Rhulani yes but swi ya katsana mina swi va two swi va bomb if yena ava a ri yexe I don't think swo tala ta swi ri kona but through my social media participation swi endli Papa Rhulani buka kona kun'wana ku va n'wi tsakela ni va n'wi keep relevant ni ka ti picture ni vona ku ri I deliver swa right but sweswo mi nge swi pfumeli because of you hate me God knows a ku ri lexi nga ta xi vula ni le ka sono tani kwemi ta mi ta vona tinhlambi la ka sono I pray ku ri na kwala nga kona a hlayiseka last year December i kumite accident mbirhi a ya performa le ka stadium xa Salem a vekeli mask no mopfimbi na kuma accident matsolo ma vavisekile the very same people lava a jikajika na vona a ya nghena ndzeni ka Bryce stand aka ko vanhu a joni i swinenge ni n'wi teka ni n'wi yisa xibedhlele a fika rhuketela xitafu hinkwaswo a huma ni teka bandage ni fositela ku n'wi boha se maswo lo kaka yini ni tsutsumela police station fika ni vitana maphorisa ku va ta n'wi teka leswi va nga ku swi endleni exibedhlele a tliliniki le ka madosi i problem mara nyamutlha ni wrong but God knows ni zame ku ni nga zama kona na n'wi rhandza Papa Rhulani and a ni kombela ku ni loko ku ri ku kona a tivaka murhi kumbe loyi a tivaka ndlela leyi nga tirhisiwa ku misa loyi a hola a n'wi pfuni mina ni nga zama kona ni zamini and I won't give up on him because swa vava u ya va na mani phela a nga na xaka a nga na papa a nga na mani ka yena ni papa ni mani ni boti mara a nga lo hleketela sweswo vanghana va le ku n'wi butiseni va n'wi yisana na hala
mara xikwembu xa swi tiva and I won't give up ni kwala ka sono ta tsaka na van'wana va makwerhu a xigazeni ta ku ri na vafana va Mutakaro Gap na the other artists na hi Papa Rhulani